Diadí is muise Cliona agus fáilte rásca Cuideachta le Clíona. Táimid go fáil díú ar an mothúcháin. Agus is iad na mothúcháin bhés muidig pléiniu ná Éad agus Náire. Tá sé muid le Héad. Go dtí chéalta le Héad? Well, cílíonn se go mbíonn fada gort. Margheall go bhfuil rudain seart ag duine seart uile nach bhfuil agad sa, nó go bhfuil tú geirí bheith cosa le duine seart uile. Go déad na códaí a bhainneann le Héad. Well, ba si go mé haig stairniú ar a duine sin, ag géisteart le hahan ácail le deir sin, go mbíonn tú déanú éise áthú ag geirí bheith cosa lá. Fásta, beidir go mé haig cúlcháin dearú. Ag spríú raflaí fa dúdaí fin, margheall go bhfuil tú in éad lá. Go tíad mín éad ort. Well, beidir go bhfuir carad a chuid, nó duine a rang, péad a brága úra, péad a galanta, agus bhí de chríos stíon tú, agus bhí tusa geirí péad a brága mar sin, mar go raibh a geirí bheith cosa lá, sin éad. Go dtí an dóigh déimiid an ghlaic leis an éad. Well, tá sé aonanta dalí smáirta eil ar an éad, a chialann smáirta bheith agan ar an dóigh na mothúchain fuain héin, mar sin ní chaithimid ahan rud atá ag duine seart uile a bheith agan héin, mar go bhfuil rudaí aganne dún héin nach bhfuil ag daoine eile. Bhí cinse gcónaí go mbeidh duine seart in éad leatsa margheall go bhfuil rudain seart agad sa, nach bhfuil acu sin agus tá siad sin a geirí. Tá ahan uile gunne an difriú, agus buan na difriúile ag ahan uile gunne. Beidir go bhfuil duine seart aonanta maith gimmart peile, agus nach bhfuil tusa go maith á. A tá sin ceart go leor, na beidir go bhfuil tusa aonanta maith ceol, agus níl siad sin. Mar sin tá ahan uile gunne difriúil, agus bíigh bradal as bhar mu a hain, agus sinnig sin a léirú, agus a bheith buia as an bhéide tugad hain, a neit a bheith an éad le daoine eile. Sin éad. Agus an gheadcin uile. Náire. Go dtí chéalta le Náire. Well, cílíonn se go bhfuil tú mí chomprada, níl tú soccer, agus ní bhíonn féin muín agad, sin muín as a hain. Go déad na códaí a bhainneann le Náire. Well, íonn de éidearg go héirí do chuid plocha. Tá sin de chrí ag prabadaí, bhí tú a chorális. Ní bhíonn tú abalta teagháil súla dhéanú, bhí tú a ggurc ar a talú, na ggurc suas sa spéir. nó beidir go mbeidh tú ag bogadaí non sanál níl tú abalta fanar soccer. Go tíad a mí Náire árainn. Well, beidir gur dhear an múnsear árainn, léu a scór an range, a scór ar gurte. An mó Náire ort, an mó de chrí ag prabadaí. Bhfuil me cheansa, nó beidir go raibh tú ceol ar a stáitse, agus go dearn tú botú mór, agus go rí tú an stáitse. Beidir go gcuireadh sin Náire ort, agus siadann tú nach bhfuil tú abalta gáil a rás ar an stáitse a ríis go deá. Go déan dóigh déanmid an ghlaic leis an Náire. Well, níor cheartú Náire bheith árainn, a ba cheartú na Náire sin a chunta isteach an brád.
Tá ana le gnne gin difriil agus nín ananne, meise agus tusa, botún ó am go ham. Agus is cuma faoin na botún sin, is rud néidirthe iad. A becheart go muid bradal as an abaltart agus an béide tá muid abalta dhéanú. Fiú mas ruda I ceol a scór scapte, becheart go muid bradal go muid abalta sin a dhéanú. Níor cheart go muid ag smuitiú ar go dé sílan ahanna le gnne tá háart arin. Becheart an díú árin héin, a bheith bradal as an héin agus an méide tá muid abalta dhéanú. Sin an rud is táhairtaí. Mar sin tá sé thar a táhairta cemhniú, nach bhfuil smart agin ar éad nó ar néige. Ach, go dtí gon dearcú difriúil a bheith agin. Sa dóigh go bhomlaimid, agus go mbeidh able a forbairt a dhéanú ar na mothúcháin seo agus déile lá go mhain, agus éirí níos léidere agus go mbeidh able a fleas agus forbairt mar gnne.